Yes, so my correct, correct people, no be small thing o. Some people don say dem no go sleep for this life. And as dem don talk say dem no go sleep, true, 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 dem no go sleep. Na so dem go dey jump from one baba to another, from one uncle to another. If you know, you know. Judy Ekwensu and the sister Augusta, dem dey one native doctor shrine this Saturday wey we dey talk so. Hey, hey! Wetin dem go do? Their motive na to go bring down Queen May Edochie. And for this particular native doctor, dem say dem follow wan bring Pete Edochie down because Judy Ekwensu hear say Pete Edochie dey go beg Queen May. So Judy Ekwensu say for what, as what, who Queen May be? Say dem wan control Pete Edochie, dem wan make Pete Edochie dey under their armpit. Anything wey dem talk, na im Pete Edochie go hear. Na because of Pete Edochie, na im make Yo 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 never do white wedding with am. If Pete Edochie bin don talk better like this, dem for don do white wedding. Judy Ekwensu wey don dey gather her money, say na Veekee James go do wedding gown for am. Like this, like this, Judy Ekwensu say she no go gree o, because Judy Ekwensu don dey go all this babalawo alone, e no dey work. So im sister come say e get person wey she know, wey one of her friend dey use. The baba dey work fire. Hey, hey, my brothers. Dem say if this baba work for you, you go jump kalangolo, kalangolo, you go become number one. Now say, this industry no be small matter o. Make una calm down, make I give una the gist. Una good morning, good afternoon, good evening, depending on where you dey watch me from. Na una original tori mistress be this o. I say make I come land una the gist. Sepele, sempele. Ooh, ooh. No be small thing o. As dem reach the babalawo place, Judy Ekwensu mama don already dey the babalawo place dey wait for them, because the sister and the mama don go there before. That time wey dem dey do, wey one Alhaji go marry, wey the Alhaji sef get jazz wey e no come work. Hey, as dem come, Judy Ekwensu came ready. Na so she print May Edochie picture. Na so dem carry am come. Baba say, "Where the picture? Give am to me." Ah, ah. Babalawo now said, "Nye m ọsịsọ, ọsịsọ." The dibia say, "No time to waste. Nye m ọsịsọ, ọsịsọ." Na so dem carry Queen May picture, bam, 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 carry give am, dem put am inside calabash. Vam! The thing enter calabash. I say, "Okay now, okay now, make we dey look am the way e dey go. Nothing missing, nothing broken." Hey, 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 hey. My brother, I just dey look them, dey laugh. I say, "Who God don bless, no man can curse o." For their mind now, as dem put am say Queen May glory go diminish. Nobody go dey look Queen May. Everybody, the Judy Ekwensu go be sought after. But the most important thing wey dem wan do now, dem wan change Pete Edochie mind. Dem wan change Yo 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 mind, Lincoln mind, Rita Edochie mind, so that all of them go dey love Judy Ekwensu. All the old people for Nigeria, dem wan change their mind, make dem dey love Judy Ekwensu. Anytime wey una see say all of a sudden people begin love Judy Ekwensu, make una know say their jazz don dey work on certain people. Hey! No be small thing o. Dem say na so alu happen for the dibia shop. Immediately dem put Queen May picture ọsịsọ ọsịsọ inside the calabash. Hey, hey, hey! Na so the pot of life, the pot of life wey don dey this shrine for how many years? More than 50 years. That pot, dem say water no dey dry for that pot. Dem dey add water, dey add water. Na the water wey dey that pot dey use do sacrilege, dem dey use do different thing. Immediately dem put her picture inside. No be for the calabash o, the pot wey dey there, wey dem dey carry the water, dey use do different thing, wey dey use do better jazz. Na so the pot break. Atuwide, water of 50 years break. Na so the babalawo shout, "Alu, alu, alu." Babalawo tear him shirt. Hey! You know why he tear him shirt? His power has been taken. Na him look Judy Ekwensu, "What did you people bring? Who did you people bring? Who broke my pot?" Queen May break pot. Small thing o. Idibia say, "Una say na picture. This thing no be ordinary picture. Picture break a pot of how many years?" Dem say na ordinary picture. Dibia say make dem remove am. Judy Ekwensu remove the picture. Judy Ekwensu no wan touch. Mama remove. Mama no wan touch. This one remove. This one no wan touch. Eh? Hey, hey! Queen May break pot. See, eh? I go let una know say anywhere wey una enemy carry una go, make una no dey fear. Make una no dey fear at all at all, because una enemy go fall before una very before. Una enemy go fall before una very eye. Una go see say when God says yes, nobody can say no. Dem dey run kitikiti, dey run katakata, but God be the ultimate, and that is on period, baby. No be small thing o. Native doctor say make dem carry their picture chook inside their bag. He no wan see am. In short, as a matter of fact, native doctor say this particular Queen May assignment, say he don carry am for him head. Say he must finish Queen May. Say Queen May get mind. Only picture wey step into him shrine break him pot. Now he need to go reconcile with him ancestors. But him, he go show Queen May say him be who dem say him be. Say make Judy Ekwensu and the family no worry, make dem go come back. Say him go prepare. So make dem prepare o, dem go sacrifice things, dem go sacrifice blood o, dem go sacrifice zobo if dem must bring Queen May down. Because from all indication, e show that Queen May is backed up by Holy Spirit. Queen May is backed up by something that is beyond them. E come ask dem say, who be Queen May mama? Dem say Queen May mama don kpai. Who be Queen May papa? Queen May papa don kpai. Na so the native doctor shout, "Alu!" Why dem no tell am say na orphan? The babalawo say he no dey like fight orphans o. Say orphans dem get person wey dey guide dem. Idibia say, "Alu, which kind of alu una bring come? Orphans no be person wey I dey fight. Their spirit too much." See, God say, "I am the father of the fatherless. I am the mother of the motherless." Na God dey stand for Queen May. Chai! Babalawo say, "But this is a challenge." This, he say, woman, woman come break him pot. Hey! Judy Ekwensu dey smile. Judy Ekwensu say, "Baba, you have to do it o. Any amount you want, I will give you. Even if you want to enter my London, I will sacrifice myself and do that. Even if na my sister." My sister say, "Don't call me, it's your fight, it's not my battle." He say, no, he and Augusta begin quarrel. Augusta say, "Why will you use me? You are the one coming to fight. Queen May is your battle, it's not my battle. It's your battle." The mother say, "Augusta, can't you help your sister?" I say, "Help which sister? Sister wey don marry three men, get five children. Me, I be her elder sister, one pikin I no get, no husband I get. Abeg go, make she fight her battle. Me, I come for my own thing o. Make she no talk say she go use me give baba." The baba even say no like Augusta, so Augusta thing no get juice. Say na that Queen May own wey dey give yo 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 juice, na im dey use give her as refreshment when him finish. He say for the fact say Juju Austin don say he go give am that thing, say make dem forget am. This matter is settled. Hey! My brothers, my sisters, no be small matter. No be shoot bird, mama fly matter. This matter, hey, hey. No be small matter. Dem say the native doctor come ask dem say, "But who be this woman? Wetin this woman do na gon, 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 gon?" Dem come say nothing. Say the woman snatch their husband. "Ah, ah, who be the husband?" He say, "Yul Edochie." Na the dibia say, "Which Edochie? Pete Edochie? You mean Sylvester Edochie grandson?" He say, "Yes. She is my husband. This woman snatch." The dibia say, "Are you sure?" He say, "I'm very sure. They snatch. They snatch my husband. He collected my husband. She didn't just collect my husband. She collect my glory. She collected my, I am the one in the movie industry. Now is she industry people are using. They are not using me. She collected my star. I want her to go. I want her to go. She collected my mansion. I want her to go. I want her to go." Dibia say, "Okay, no problem. Make dem go. Dem go settle am another day." Hey! My people, they even dey dibia house still dey lie. There's these people get mind. Judy Ekwensu, the only woman wey dey owe dibia money, e still dey dibia house dey lie. Ho, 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 ho. No be small matter o. That was how Juju Austin and Yoyoyo now left. And that was how the dibia now have to call Pete Edochie and told Pete Edochie, "Omo, your family people came here. One woman from Umuoji with her sister, they came and say somebody snatch." He said, "What is her name?" He said, "It's Judy Austin." Then Pete say she is the snatcher. She is lying. Now the babalawo come explain everything to Pete. Pete say, "Did you do it?" He say, "No, I told them to come back another day." My brothers, my sisters. Na so Pete come say, "Ha!" Say God of Queen May o. Say make the babalawo no touch Queen May o. Dibia say dem know say no dey do bad thing. Say as e dey like this, alu don even happen for him shrine. Hey! No be small thing o. The native doctor told Yoyoyo, I say Yoyoyo, told Pete Edochie that it was brain he used in dismissing them, told them to come back another time, that he knew he was not going to do it. Immediately he saw Edochie in that name. Una don see how God dey save Queen May? If no be God, how Queen May for dey do this thing? But see the way God dey save her on a kum kum. When God don talk say he go save you, nobody fit stop am. And that one, na I wan assure everybody. See una later now. Make una do well to subscribe, make una like, make una comment, make una bye for now. Put your comment in the comment section below.